Kita rebus airnya dulu. Oke. Sudah mulai mendidih. Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya, jumpa lagi di channelnya Mihardi Hardi Lapar. Oke, kali ini kita mau buat tutorial ya teman-teman ya. Tutorialnya mungkin teman-teman tahu. Sekarang musimnya musim sakit batuk. Ini cara saya untuk mengatasi sakit batuk yang mungkin sebulan, 2 bulan, 3 bulan tidak kunjung sembuh. Yang berobatnya melalui dokter ataupun sirup-sirup yang dari apotik. Jadi teman-teman yang lagi mengidap sakit batuk, kita coba ya pakai cara saya. Cara saya di sini, ini gini teman-teman. Tahu ini bahannya apa aja? Sangat gampang kan? Dan sangat mudah didapat di dapur istri-istri kita di rumah ataupun orang-orang tua kita di rumah. Di sini ada air hangat, air hangatnya, dan juga garam. Ada garam, dan juga di sini ada bawang merah. Bahannya hanya 3. Ini cara pembuatannya sangat gampang. Kita bersihkan dulu nanti bawangnya. Kita bersihkan. Kita pakai 3 siung ya bawang merahnya, dengan air kurang lebih setengah dari gelas cangkir ini. Oke, kita bersihkan, nanti kita iris-iris kecil, baru nanti kita masukkan ke dalam sini. Oke, ikuti gimana caranya dan gimana responnya. Teman-teman di sana wajib coba, karena ini saya berhasil pakai cara ini. Mungkin berhasilnya tidak langsung berhasil sih, rutin aja dikerjain, rutin ya kan, nggak mahal juga. Jadi rutin aja dikerjain dan ikutin selanjutnya gimana caranya untuk penyelesaiannya. Oke, penggemar dari Mihardi Hardi Lapar, teman-teman di seluruh Nusantara, silakan coba. Oke, ayo kita bersihkan dulu ya teman-teman. Baiklah, ini sudah kita potongin dan kita sudah bersihkan ya kan. Ini langsung aja kita masukkan ke dalam air hangat. Dan kenapa air hangat? Karena ini dianya biar bawang merah itu bisa langsung meresap ke dalam air hangatnya. Dan udah setelah gini kita masukkan garam secukupnya aja. Secukupnya aja ya. Oke, setelah gini kita tunggu sampai dia meresap. Bila perlu kita aduk dianya pakai sendok.
Kita aduk pakai sendok. Saya kalau sakit batuk selalu ini obatnya. Silakan mencoba. Oke, salam dari Mihardi Lapar. Tutorial kali ini membuat obat batuk dari bahan-bahan dapur di rumah. Bahan-bahan masak dapur di rumah. Oke. Selamat mencoba. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam dari Mihardi Lapar.